Bienvenidos un día más, amigos de la cocina de la abuela. Hoy traemos una receta espectacular: muslos de pavo a la cerveza. Un plato preparado al horno, súper interesante. Una receta, como siempre, muy sencilla. No os la perdáis. Empezamos con los ingredientes. Un muslo de pavo. 330 ml de cerveza. Un limón. 3 dientes de ajo. Una pizca de pimienta negra. Aceite de oliva y sal. Como veis, todos son muy sencillos. Y vamos con la receta. Colocamos el muslo de pavo en una fuente para horno. Lo salamos. Frotamos para que se impregne bien la sal. Agregamos el zumo de limón exprimido. Lo que nos queda del limón también lo dejamos en la bandeja, porque durante el asado irá soltando el resto del jugo que le quede y nos ayudará a humedecer el asado. Bueno, los ajos, que no hace falta ni picarlos ni nada, los partimos, los rompemos, haciendo presión sobre ellos con un cuchillo y directamente a la fuente. Una vez lo tengamos, añadimos un chorro abundante de aceite de oliva sobre la carne, que nos ayudará a conseguir un asado más jugoso y además mucho más dorado por la superficie. Añadimos una pizca de pimienta negra y directamente al horno. Horneamos 10 minutos a 200 grados. Pasado el tiempo, que ya veremos el muslo de pavo mucho más dorado por afuera, añadimos la cerveza y volvemos a introducir y terminamos el asado. Para terminarlo, bajamos la temperatura a 150 grados y horneamos durante 30-40 minutos más, hasta que tenga esta pintaza que veis en la imagen. Súper dorado por afuera, tierno y llena de sabor. Muslos de pavo a la cerveza. Como veis, la receta es muy sencilla. El tiempo de horneado cortito y el resultado merece la pena. Animaros a prepararlo. Pavo a la cerveza. Si estáis pensando en una carne fácil de preparar y además con muy poco contenido graso, este es vuestro plato. Animaros a prepararlo. Y ya sabéis, si tenéis alguna duda, tenéis esta receta y muchas más en comidinasdelabuela.com. Bueno, este cuento se ha acabado, así que si os ha gustado, acordaros de suscribiros al canal. Venga, que no cuesta ningún trabajo.